thiab. Tsam ib pliag tej tug ceeb niam dhia ces dhau hauv no ces dhau rau ciam teb li. Tus Suav ho mus nyob tom Nyab Laj, Nyab Laj ho nyob tom Suav thiab yuam kev. Thov caw na, thov caw sawv daws los peb koom kev lom zem ua ke. Nej, peb tam sim no mas yog peb dhau plaws no ces nej muab nej tshem kiag li nyuj thiab twm sib nrau ntag. Ib pliag no, ib pliag no peb yuav los ua kev lom zem. Nej nyiam zaj nkauj twg, nej xav xav mloog zaj nkauj twg, vim peb muaj nkauj tuaj ntau ntau, tab sis lub sij hawm tsawg tsawg ces peb yuav hu cov nej nyiam nyiam xwb. Kav tsij sau cia hauv lub siab hais tias ib pliag yuav hu zaj, xav kom peb hu zaj twg ces sau hauv lub siab ces nej xa hauv lub siab tuaj, ces kuv mam li hu rau nej. Tam sim no cov uas zaum sawv ntawm no yog nyob sab Suav teb xwb los nyob Nyab Laj teb thiab? Nyab Laj teb thiab yog? No ntawm koog ncaj ncaj hauv plawv ntawm Nyab Laj yog? Ces qhov no yog Suav yog? Puas yog? Nyab Laj thiab. Sab tom no Nyab Laj thiab. Es Suav nyob twg? Suav nyob saum no. Nej cov Suav saum no. Nej mas yog ncaj tshaj. Tab sis mas nej nco kuv tuaj Thaib teb tuaj deb heev, Maiv Nyiaj tuaj Nplog teb ze ze xwb hla Nyab Laj tod. Thaum kuv mas tseem tod tod thiab mas txog kuv. Qhov no qhov kuv ua neem ua movie ua cov nej saib los tau muaj 20 tawm lub xyoo. Tam sim no kuv pawv kiag. Tam sim no kuv twb muaj hnub nyoog 40 xyoo lawm. Kuv ntseeg tau hais tias ib txhia cov uas tiav nkauj tam sim no, nej twb mloog kuv nco nkauj puag thaum hais tias laus xab no ntshe thaum nej thaum tseem me me no yog. Tus no, thaum ntawd koj me me yom, tam sim no zoo nkauj heev na. Kuv pom nej sawv daws, nej nyob lub teb chaws no ua rau nej cov nqaij tawv zoo zoo, tsis tshua tuaj nceb txhais li peb cov, peb cov teb chaws kub kub no no cua hlob hlob nplawm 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 ces peb tej ntsej muag tawg tawg pleb tuaj nceb txhais tas. Ko taw mas tawg pleb nroos mas ua li hais ua liaj tau tso dej ywg mus ua liaj tau. Nej nyob rau qhov chaw zoo, nej muaj txoj moo, nej tau cov huab cua zoo, nej lub ntsws zoo zoo, nej lub siab puas zoo li nej lub ntsws. Yog zoo no ces ib pliag peb nyaj yuav tau mov noj, yog tsis zoo ces pawv mov. Maiv Nyiaj, koj npaj kom txhij na. Ua li los has, tsis yog kuv has no, yawm has. Yawm tuaj dlej dlej tau yawm tsis muaj dlaj qhov tsis muaj rau mej sau qhov dlawb. Leej twg muaj dlaj qhov tsis ces cev lug rau yawm hab yawm nqhis hab, ib chim no yawm nqhis dlej nqhis npias nqhis cawv, yawm nqhis ub nqhis no. Mej tsis paub yawm tuaj dlej dlej, tuaj xyaa hnub xyaa hmo yawm mam tuaj txug ntawm no. Nej puas paub lus Hmoob Ntsuab? Tsis paub, tsis paub ces hais lus Hmoob ntawd. Nej twg paub lus Nplog? Xab pais dis, cov mus Nplog teb leej twg? Puas tau mus tua Nplog teb li nej na? Tsis tau li. Txhob mus, vim tias hluas nkauj coob heev. Tsam ib pliag nej mus nej tsis los lawm. Ho cov hluas nkauj los txhob mus, hluas nraug zoo nraug coob heev. Kawg kuv nyob Thaib kuv mus Nplog kuv twb tseem coj tau ib niag poj niam tig los thiab. Thov caw, cov saum no, yog nej xav tias nyob saum ko pom tseeb dua no kuj sawv twj ywm. Ho yog xav tias tsis tau pom